SA amethang asai hem along pherangke amei kangni. Pini Chiti niphai pho arni analo porphai kre-isi apor malom Lumding Road along Laichan Engleng a-KSA aro atum amethang asai hem along Birla pen Rongplimplam adak angnam aron re pen kiphri aputhak pherangke amei kepadopon. Labangso amei along KSA klembangphu Madhav Rongphar lapen arisangho atum cherap chetodun pen pherangke amei KSA asai hem along kepadopon along ardi pidun. Labangso amei jasemet lake Birla pen Rongplimplam adak along aron re pen ingnam kiphri along chedondun thekthe pu pensi pherangke amei padopon. Karbi Daily News apherangke Diphu pen Rasu Rongpi. Asong pen pini itum labangso pherangke amei kephan nangpan along haladak penang an longle phelang kedo a-Karbi akhei atum mate tangka maha kedo a-Karbi akhei atum si halabangso a-reserve mate halabangso angnam along penang an keparu dolo lapen thengpi thengphang setame penang an keparu mate kipi asonsi thekpon longle. Lasi nelitum ahokpet alam abangke lahelo, itum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum KSA hoi pen nelitum kaningje kangtung abangke lahelo, je nelitum haladak abang nelitum labangso angnam kipi along abangke nelitum chedondun thekthe. Lapen ke jongsi komane a-Karbi akhei atum jongsi longle phelang kave dokok pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council ke longle ahemphu lo. Lapen non kedobom Land and Revenue EM lake Amarsing Tisso henlo. Lasi jongsi komane a-Karbi akhei atum jongsi longle phelang kave dokok pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM along nanglitum humri dam pen alangli pen chingvai chingsai pen nanglitum haladak pen NOC ason chevan pen nanglitum ajat puno haladak pen longle kave abangphu atum council pen NOC pi asonte pusi nelitum keba choningri ponlo. Lapen ke nelitum forest asaikhi atum ta nelitum honthe meme alam abangke lahelo, je halabangso angnam keparu along je forest asaikhi atum ta ladak kacherapdun doma pu nelitum karju kangtung abangke lahelo. Lasi nelitum forest asaikhi atum ta nelitum kachoningri kangtung abangke lahelo, je alanglitum sitame methang arpu ateng pen haladak cheroktok pen hadak labangso angnam keparu along labangso kekham khidunji aphansi nelitum forest asaikhi atum aphan choningrilo. Lapen ke itum kachini nangji abangke lahelo, je halabangso angnampi jongsi ilitum paru laplo pulotangte ilitum aphan akasiksak mate itum aphan akatorak kedokokji angthek do. Pulotangte kopi pulo ilitum labangso akatorak kedoji pulotangte, athe ilitum labangso angnampi jongsi cheparu laplo pulotangte ilitum kheti bati kechoklem pen chenglok, itum arve pen chenglok, lang pen chenglok ke ilitum aphan asapso akasiksak kedokokji pusi nanglitum aphan neli choningri ingtung. Lasi Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum labangso a-reserve keparu along ke itum chedondun thekthe. Lapen ke komane jongsi labangso methang jongjung ale aphan jongsi kematha dokok pulotangte nelitum KSA hoi pen sitame nelitum labangso angnampi keparu amonit mate abangphu atum aphan ke nelitum KSA pen sitame nelitum sodak pen nelitum ingsaiji pusi nanglitum athengno mate media athengno nelitum choningri ingtung. Lapen ke forest asaikhi atum aphan sitame nelitum kachoningri kangtung abangke lahelo, je komane abangphu jongsi labangso angnampi along keparu mate jongjung aphan kematha, ale aphan kematha dokok pulotangte halatum aphan sodak pen kangsaiji aphansi choningrilo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta sodak pen kangsaiji aphansi choningrilo.